By tin tambo te se media no hai ring na. Nong nong ni ring mani karon ka tini ani Bwsai iko ani bagai tini bo Koksai tong suka hang kai okong nang phirok na bagai nong de semari tini Tamro ni sai to. bo sai tong je ma ang di siti se bo omo hairok ngu ni bo aro kok phirok tong ya da ka ang nong ni reklai ro roi se bo onong ni nokri ma Tamo rok ni se da te jaga sampoti paglai ni jono ode rok ni bo okong no sije sai tong ya da Nge jaga rokhle bo pai ni sai tum ala bo de pai sai sung pai nagi nok ni khate pai. Family संसार खाजा खायबा नों आंनि गोरिब लेमनाय जोंखौनो सिखायसो आं खांखाबा बो पायो आंबो पायो दा बो पाइमा का प्रथम सिगां बो 30,000 रां लेखा बि मोननाय बेखौनो न्याव जों फाय फैयो 30,000 नि परे हांगा बाटे रां खिथे फानिलिया लेना मजो तो नां मेनेज माखासे Bokha tini sawai tongo bebak no bo mangsi rang ro te nini monai sungni nini bai sungni kalai bai rogo je sai tumani bebak mong no bini mang rang thangba kya to bosi bono na si no ro obo hai ke tabuk rang na hoi sai pe ke tabuk no nang bono kang na yo hin sai tumo labu bo hai kubui de. bố tăng là gì bố bạn tăng là như nào bố cái gì đã anh bố phải tăng luôn là lấy ba bố ra đất saya tông tông cái anh bố cũng sang cái cái ba nó sinh nhật mà sáng nay bile Bo hai ra de se. ra đất saya mana itu bố ini beri baju tông tông anh sáng nay puru tông tông sama tuh kicu puru tông nggak bố tita mana ano orang kag ya sini ba kag neng kag di ang kag ya kudo tangai kag di jaga সমস্ত ব্যাপার ওদের খেলাই বাগলাইnya nangan nih awak sabah bono tang ruk ong ni reklai hoya thani ni ang reklai hoya beli bono ang sungma botongo puro botongo ang bono bare bano sung tongo nongo berinya yakan maya da mosawa beri sara ang banci ya ang kakai ang buku hinjak beri ingnai beli ang bin bik singkang botan hiya tona sa beri sara bo ang beri sara tongi meya ang nokor thangka bos nokor thang beli ang reklai hoya bono Bo buri bo suro palo khana je no aba ke wala to mani je buri niti bo buri bo. Abang no hoite September ni 2017 ni sini ang sai naman tabu usura ni joli tong obri ba Hapan bro kagle ko to na bon tong le tong. ang bono prai 6-7 batang nogo thang bo khaika nogo bijar bo khaika mono thang bo bin buma bin bu khayong mai thang sai kya abri no apurbo bo mana khai tong ani bi jan bi nogo thang nogo gibil thani nong posu de bar sa akok sai tong Abola busuro bal khaje na bi no go buri no go thamro. 2021 ni last dik ro thang Na digro na. Gaite ka se kok je bicharo go je norok nini monai. Je nim bakara no khok sitara sawo mar labule bo hai kubui de. sana thang ang gila ma phayo mana kok ang gila ma ang higa amo bijar mani no Tamo amo sai me diba oka ani mana hima krei bini bu ma chi hinu sekang ani besano hini riwi se ani bahana ju yesa go ani tabuni ni ne pha no jeng kalang thang ka jang ne ma no nang phui tong ni ini hinu ne phatri magi ing ka nang pa magi ing di ni hinu ani bini besa se doi magi ing khang kai ani besa ble ani besa ka tam no doi magi ing di ni de ai pas magi ing di ni ang hijak tong no ba ani besa ne ani besa ba ngan besa ba jang tam thui tong no ba ga aro kok krong na ni ba bin to krok sunai bile No borok sawo ta pal pal ke param borok kothum lai je bulai kha je nim bakara je no aborok la bo bo hai pal pal bulai kha param borok milai. paran borong no sungai di elakani borong no sungai di sabo sekali yak tisa bo sekang ano thapra do tari o khang kai saya ni kesekri hingka ka ba am chiri kin wa hine bile e pro ka boro anu bukha ani bui pro botongo ani do ite prescription tongo anu bui angko hospital ko lai mani anga pro bonong ma ser khai man ang simin to oro buja khana ba oro buja ge yak bai ni botongo chin parawa oro buja ge mokol wa thijo mongnai botong khana bile sabni saya ba ora ang sigla tongi maza khache ano kachigi buna bile ha ang sigla tongi mungko maza khache ano jaga bangnani omok somok phaina bile nokor thani okok phaina bile ang to kunung ya bile Te ka se kok bai do sungtai klai ta bo te ka se kok je puille no ro ka je ro nismino mane je oro phaimen hate ono oro nok tanga je phamete je neng nini bo saino ta nini ama babu samili uita re khlai pong salburu no re khlai tongo bu to go men labo bo bai neng no khaire re khlai kya khulai ya sang ma som onek chumai sal jog bla sal jak phono mane phai phai je kok chablai re khlai o obo rok sai kok sik chawi ta nim bo sai to ei sana thanga kai bo te kubni beri bekai jangna ni bagai amok kisu no banok sinai sob kisu no banok sinai sika
Kagnani bagi jesi keban sachi nih bah hamya amo masong deklai masong bono tang deklai tona sa tam deklai tona sa lah bono masong pai tang deklai tona nembong no যে বড় তো সাইতো তা বুকটা কাছে কক নর কাক লাই খেতে জায়গা জমি যতন মানে মা বাংনাই যে বপাই মানে মতো বছর বপাই সাইসুং ন তেই জন অনেক নানি সামলা ববাই নর আবু রিনা রে গসি bo bang kakak lai khaba nang desik la tongi manjagai ang bono jagari tongna ne ha ang bono kakak sai jaga bang bak tongna ble bakai ya ang bono han bisa tongo bo tongo ang tani bin o jaga na bak tongna sa তা বাইনি নাহার মই তাম তাবু যে ও যদি নতা নং ব করক ন কনে খাই তংনা গনক जों গথাই তংনা তু ফিকে নংলা ববাই তংনা দে গসি নন যদি ব nang mai nono koi mana obai ke tongna ni rong gosi tomike ang tongya jibon tongya je borong no x bar sakai a borong na hingga bo hajar bar sabo o borong na nong nai bili mana ha nengano to gui bo thare sika hangka hiba ang thuiga ang to jibon ke kini hitumya bo tongna musuka o bringa yakar maya ni boni jisu bo sabu bo nokor thango bo ano kagri thunta ta mang kak tongna sa ang dor bul khai bo bringa hana musukai bano kugu kagri thun ang kaya bokak thun bo se bri hamjama ganang proof tong bele ha ani yago proof tongo bri nogo thangmani tongo ke oro onko buma somai thangai salaimani tongo bri ni nogo oro bijar khalai kagos potro tongo erpor bono thangai romoi mani horni pastawo amo proof tongo erpor usukango thangai je onko mani romoi puru apru bana tamsa am botongo nang boro bola ninsumani ang toidu se ani bondu romaro sutong tongo ninsago ai toidu go ang tini phaya dui din yakat phaya insau bono ang aru se saiman tonge ang phai tongo ni le tam khai sana bathagala munai ha ang bo sawo ang boro thang ni chuma bo saya ala no burini no ko se saiman tongo ka ba ang no nai thang ka ang phai tongo ni saga ka nang to tongo ba ha ang burini no ko thang bortomano nugui pro bini pen sakawa khatsakaw khatijak bin gini khatijak ang nugui phaya de bini te biar pas soita nangjak tola hakaw ongko wa tolawa ongko khilajak moi bati gnang tei bini khoni sama bo abeljak aron tong tongo ani Bwsai ni ongko kanjle se bini juki sakawa berjak hangka kai bo boro tongkho bo ang phai kaino bo hapai ka amo bang saimano ang singka ani Bwsai miya gulapi chumui mo pen kan phai bo burisau he bo gulapi chum phai koromo sumui se bo phai ani nong ni ki gulapi se chum thango bini nogo thangkai oro phai ab tanan hini nei purbo koromon nukna bla ngo baroni sok phainya bla ngo bo baroni phaya ka buron phaina sa koromo sumo an nong ni chung thamani bo buron ni an bini nogo khai kansle aro boksa ja ka tong tong khang kang singka nang ka munai nang bo bono tei kak malia da in chumani he kak malia বছরক বালক খাজে নি Bwsai chong obo haike tonglai mani borbai বেশি বছর খনা bo haike tonglai mani tawai bo kai mango 7 bosor ngka tawai 7 bosor kasuya ko running kanani nai tung bo khai to sawagi je কোনো ফানো ব অম হাকি তমা করে যে নং রিসিতই মানে হইতেছে ব আছলা বড় যাব জলুই তারপরে তংনে ওংখাই মেলা ব বহাই কবুই দে amok tatal amok pura tatal Bwsai no risitui mani karon tambo ha raida sayo nuk tong ka bui besik la tong tong nang ka ba ham di ni no ma sanai bila amri sidi ba amri sino amna risihin ha risitam na hin Bwsai me kuda ni বছর সাইতং যে নক নেব দোকান দোকান থাংমালে সামং খাইন থাকব কিছাখানে বরম বরি বাই থাং অ বরি বাই tong di rok ni sawo aborle abo amo de suni ang prai no suni ono khai ano purata risi ang bono thangai phai mani nugo ha ano bo sawo horogo kol khayo saptawo tabu khai saptawo tin dui dino phaya rok ngum manai ganga puru phone khayo nang boro angka phone khai ka phone tiromya suisop khai ton ka te dino ko kol khai nai nang boro ang beri no ko thuya bele ang beri no ko thuya boi no ko thuya ang bono sedo singka segang nang beri no ko thuya ne ha akong no bo singka se bo sana na bel ang beri no ko thuya ne no sing ka bai kai tui do thangai thu ni saka ba ngka ka ang bono aro thangai mani yo ngka ka kai ओमफ्राय जे नों पारानि ताबो अ जे सालेफ्रु माने पारा थुमसागा सातरा थुमसागा जे नराव तंगनान तंगे मिला सालेफ्रुले साका आबो जतन पारान जकुंगैसे बनो बलंगो सालाय नगो काहि नगाइसो सालाय नि मालेबो ताव जे नों पारा बनो दोसरि त मता भाइ जायाबो गाबले बो भाइ पानि खाना amo ruk sitra nok bisingo dawi je kok sana ba nok bisingo koijong sana ba ruk sitra nak nok chop ton nani nakai tini yang ni elakani boro rok wan suka je
Moti tong hamya no lama o tu do sawi no hamya jini no kibi woi borong no kunai kai kaisa mili woi da woi no ga hap ba ngko wana a hamya jidis no ni boro okra rok ak kong no ni wise ngko ar khale bile no ko borong busu sang na ba ha tini okok sajak ya woi nang be angka jak furu jung media no huni dikaja tini tamoi nang be ang bai tini kesi ke nang lai jung tini media okok sana nakala asu tini na handalai phayai media no rok singya bla jung no tini tang sana naka Bawan cu ya da, bawa bawa tomo hayang kan, angde tomo hayang gay, centini mau dikimas sana naka. Kita by nilai nah mong betul bawa hai, tahu norok. Ni cerenya jadi botlang nak nung dan narnya cerle sab narnya. Cere ani sih ya, cere ini sih beli, ha? Cere itu, bawa buma itu nak bawa buma betong pun, bawa buah itu nak bukan buah itu betong pun. Ang itu dia bokang nak bawa anak kagak itu, bawa anak ang kagak ni karun betong, bawa lagi cere puru na anak hamzah puru bawa ni jisho, apura anak pura terus semai tangri kelang gua ano nang jibona kagai tangka hangkai nang jibon hamsai me yang tun ne ani mo ya grabai bo semai tang wi tango boni jisu bo semai tang tango bo kang nang bo sang kak tu ang ani yak bai ang sang bono kai ang semai tang jak na ang sekang semai pap kai Bahasa no kajang ko besar bisiro palka. tabu bai dia engko sot do boso rong tong running culi tong sot do boso dia to so kai jau Tabuk je nung by oh je ni Bwsai by tong nai oh beri nilai besrok bahasa no ono mane. 27 eba brong khnata Tabuk oh beri to sawai tong ko ni kero tong ni sama khna ka borlet. bo kuni hi tong na sanai bo sabo ha bo sabo bo bunyi nuk nuk tong da bo buti buroi bo kuni ki tong manai bo ki ka hamborok dong na ha bani nuk nuk tong goi bo kuni sanani bini sabo odikari ani besai odikari na bolo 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 kuni ki tong na ni hi sadi hinai amo tong prop ani besai go sipo engko sapo kuni go sika ni chang tise no go hapayu noi an ba ha hamde bo bibi no hamdo ma bo segina ha ka hani boni jiso ano tamo kaya tong kabo manusi ruk mano mekhawo ruk nangi so brino hamdak po ha Okay by tabuk je usang to botai kai saka bo oh norona je dabai tan no rifmal abole bodo tan rifling nagi boini bidun da edit khairi bodo no saw ama kundino ya bodo saw edit boni khaji sono chak bai tang khaji gi phayo an sing ya ko paran brong sung di edit khai mani computer amki ko da ai no chiri khai de khaji phai purata judi no edit khai hongka kai ani mobile ni sense khai talang thani edit ja nai nai dia purono rok by ke tanu mo par hapo nung para mung tamo chin mo para hai toto sora bo pias be andaro khoi ps no rom ja go out pus kai bajal bari go by tabuk je norok je obhai tong lemani jadi bo hamna ningo se nung nar na ite se kumino burinya pura ta yakar phaitun burinya pura yakrai bo soi patro di ma phena ango buri biteng li hanai agin hai mobile khogai amok som kai ton me ya ma nai bo to mo sitra tong huni ba an basnya ba kai kak dina ba bokang na ka kak sang to botong me ya ka bokang sa no dus ta dikun angor to mo sitra botong ya ang atin no khnai bo me ya ni Bwsai ni mung tamo ba subas de burma bin boyos busuk 45 je ni Bwsai by tong nai oh beri to nung to ba sung to bung mai abo to tabuk ni bo bihik bo ganang saiman tongo haipan je bo tong tongo ke bono nung tam kok sanai bo bi gna saima to tei bo charitro hi nang no bo ni nuk mo sabai bo Bwsai na hana mo chungna ble bo siming ya bi pi banti no boro nuk dak tongo bong charitro sa hamia bong so sa hamia borok ang tak ka sanan mo chungo bong so ka ham borok rok da ka san nuk mo sabai Bwsai na haba oh beri ni ke Bwsai ro tong ko Bwsai kiri Bwsai thija kai ba ha Bwsai thija kai bo to kun songjar khai me da ta boto je saman tongo je obo hake tam ni Bwsai na mane je kono borok obo hake tonai tongmani abole sama daglai na sa dakla boni bukhaw tam saya kelai to ang ma sana ble manai ha saya ngai nang tini okok mo sai tuna ble oh beri ni mung tam ba ujala mongchoi ke ujala mimi hilayu bo para latha kolong ni lata kolong na oh by te kaise kok sung te klai ka tabuk do ni je nung rom ma le ko ne ne chla beri bai thangai je bo tongphur rom ma ni thane kuno puro bo to tong manai purup tong bo hai paso thangai romai mani ang kili khaya na do apuru paso thangai romai ma khang ka bo
Apro ta thani hina no onek koikha. 사보 땀 히니 사보는 땀 니까 Ani bwsai toma kore ang ta thangau pumana ngane nang ar thang bui ro hojagan hi so. To pan ang mani thangka. Thangai ang first to a burui ge a bibirani ri hin Tamo hin amni sina ang tlang thango. Mono chang ro mui ai prekhai romoi khai bong no thangai. Pasai ga kore kep no kore. 뭐 빠로 그 보자 어떤 프로 봐봐 Lata kola kola. 라타클롱 탕으로 뭐야 Lata kola kon thang ang. Apro kai ta ang min dara samai salai phika mi mang salai phika. 땀으로 붕 빈다라서 뭐 나올 살아 Bin dara alolo saw subro khani sawo. Tabu khai gang hate kariya to ki be khai kini nai. Ni khang tukrang ki pan tan chi nai hin sawo asom ya. Ngaka borok siri go si onaro. Jakmano a jakano budi ni sawo bora apro. 왜 따보 저데 아보하이 살만 동시 아마이 가르토는 그 땀모 따보 너가 땀 사나 보다서 땀 kokso na buri Bota sang ekdom hamia. Hamia ni guni to omo hai kai katno ang je second romoi kha. Tesa mijar khaimani pore. A second video no ro horan. Bona thangai ni soita digi thangai romoi mani apro ro horan. Apro bo bota ang bota no horo kol khaika. Bota no kol khaima se boro phai oro phaiebla ano wak ma ro khini hino. Nu ya to tino oro ong khopun khaitung. 사베힌 왕만 힘내 사봐 Bini bota hino tabu mimi ni bota o subro kati lolo wak ma rok nan puro no sai no oro kri king khne ro sindal ati ro khayo to ba ang thangi ro moi kha adina radostumi ni dino ro moi yo oro nga ro moi ka ang bot abu sa ko bota na suka nang ano tini hino kri hine ga mo ko sabla hin chaka no sabo no phada pulang klang na han jung no moti khlai ji mergei besat khlai chari di nang bona hin khima tong nga pro 땀 힌차봐 사자 ba pro kon saya sutu bo simin tong kun chale ang bok kri sin chao ka kri jaga sang ro 아보록래 아버저 너 탕으로 말래 부스럭 발로크나 부스 비시로가 Amo tabu video nai khan kai sai manai botari ko মানে 부스럭 발로크나 거의 부스럭 어느 만에 2021 to korom mo 가 아비신세 버럭 자데 꼭 만에 꼭 로이 탕만 저러서 바바이 또는 가 따봉 능 보는 바게 버럭네 바길래 땀 사나이 bor ni bagi ta saya to masa a gini ang asa mana khai tong sia bong no pare par sai tong se bor ani upro hamya shot kok ro sadila ba no sindal mi a je mi kete sau ba ano ani mane koton ni sanai bono sabori kari ba a kasha nu khuni ham ju ang ta bong ani subas ni biga ha bo ang bi sai gana ni sia ang aku mo sajagi tong tong ha kai a odikar bono sabri ani bisanya ni abla ha Awadikar bori wi to ba ana sai mana ble ani bo saina ang ta bono mami songsari horo bo khela thang bo ani bo sai kan jani muna sama thungo bo angko ya robora ya bo robora ni jara sai tin ya de ba robora angko business khai chau na robot business khai win sai ba robot business khai ka ta robot ni angko ko dala chin nang na bi la chin phun ta bo to jani muna sama thung ble ang bi tang sai me dong sala bo jani muna mo thungo robot da raisa bo kinu gulak di pa robora ka ta ekdom borong yak la chin tong manango Lasin kriya phana to robot phaltom angko to robot business khayo ako hisable robot business khayo ako hisabo robot business khaya salpai ga phungai ke gai thangbo atta rogo nangko thango ei horo sokayo pun prukai hi horo sokaya pun suso logo dong amuni bagene bo moti ingu बुसरक बालखा जेनि बुसरक अब के जाने बुना माने अपदे माने बिजनेस खाइ त माने मोठै त माने bojani muna mutung mani ngaka ang sakri mandro mani sini mutung apro unko ani basa sakha ani basa apro unko din bosoro unka apro haito bo mutung na suru 왜 버터로 koksie dong hedo ba ang robot rai phegen nok robo mane tong ara khama tong ya tong sang ma tong ya somni sano risituyu duan thange bo risituyu ngabole bo bhai no abol koto maro tong aboti khero samaro ang bono kutu ya kundi no atiki phaipa no kutu ya ang pura puru makai buri bai kok samanu khai ang tiki ya ma kutu go ang bono buri bai nugui kok samani nugo kun uyang roko dai tino tini uyang roko dawo ang bo somoyo bingano roko phaino ba ang lektin roko thana a somoy ke bo phun khiyo ko bong hima mane koi din tong ba salcha ma jani bile sikok tamane hinba sikok khogoi dirguni thangman ba aya bai to tabu omo kok no khona bla ham bai ba